2. detsembril 1971 asutati ametlikult Araabia Ühendemiraadid. See päev pidi olema riigi jaoks pidupäev ja uue alguse tähistamine. Aga 2 päeva enne seda tegi Iraan midagi, mis muutis nende suhted igaveseks. 30. novembri hommikul maabusid Iraani väed Abu Musa, Suure Tunbi ja Väikese Tunbi saartele. Need olid saared, mida Araabia Ühendemiraadid tollal enda omaks pidasid. Kuid kui Iraani sõdurid kohale jõudsid, võtsid nad kiiresti piirkonna üle kontrolli. Mõned Araabia elanikud aeti väidetavalt minema, politseijaoskonnad ja koolid hävitati ning seejärel kuulutati saared Iraani territooriumi osaks. Siiani tunnevad paljud Iraani naaberriigid selle vastu suurt viha. Analüütikud toovad sageli välja 2 suurt põhjust. Esiteks pikaajaline konflikt, šiidid ja sunniidid islamimaailmas. Aga teiseks, kuidas Iraan väidetavalt kasutab seda konflikti oma mõju ja võimu laiendamiseks piirkonnas. Kui Iraani ja Iisraeli vahel pinged puhkesid, üllatas paljusid üks asi. Üks moslemiriik sattus otse konflikti teise moslemiriigiga. Seal elavnes taaskord arutelu šiia ja sunni lõhe üle, mida on juba ammu peetud paljude Lähis-Ida pingete juurpõhjuseks. Kõik sai alguse üle 1000 aasta tagasi pärast prohvet Muhamedi surma. Sel ajal kerkis moslemi maailmas esile suur küsimus. Kes peaks pärast teda juhtima? Oli rühm, kes uskus, et Ali ibn Abi Talib, prohveti nõbu ja väimees, peaks olema järgmine juht. Nende jaoks pidi juhtimine jääma tema perekonna ja järeltulijate kätte. Seda rühma hakati hiljem kutsuma šiia moslemiteks. Aga oli veel üks suur rühm, kellel oli teistsugune arvamus. Nende jaoks ei pidanud järgmine juht olema valitud vere või perekonna järgi. Nad uskusid, et juht tuleks valida kogukonna austatud liikmete konsultatsiooni ja kokkuleppe kaudu. Seetõttu valiti Abu Bakr, kes oli prohveti üks lähimaid kaaslasi ja tema esimeseks kaliifiks. Need, kes järgnesid sellele süsteemile, nimetati hiljem sunniitlikeks moslemiteks. See oli tol ajal vaid üks otsus, kuid siiani pole selle mõju moslemi maailmas täielikult kadunud. Paljude sajandite jooksul keskendus konflikt rohkem uskumustele ja religioonile. Kuid see muutus 16. sajandil, kui Safaviidide dünastia kuulutas Iraani ametlikult šiitlikuks riigiks. Selle taga ei olnud ainult religioon, vaid suurt rolli mängis ka poliitika. Iraan soovis end eraldada võimsast sunniitlikust Osmanite impeeriumist, mis tol ajal oli üks regiooni tugevamaid impeeriume. Sellest ajast alates ei olnud šiia või sunni olemine enam lihtsalt usu küsimus. See sai osaks võimuvõitlusest, mõjust ja kontrollist Lähis-Idas. Kui nüüd tänapäeva tulla, hinnanguliselt umbes 85–90% maailma moslemitest on sunniidid. Šiiade osakaal kogu maailmas on vaid umbes 10–15%. Suur osa šiia moslemeid elab Iraanis, Iraagis ja Aserbaidžaanis. Neil on ka suured kogukonnad Liibanonis, Jeemenis, Bahreinis, Kuveidis, Saudi Araabias, Pakistanis ja Afganistanis. Aga alates 1979 aastast on Iraan järk-järgult positsioneerinud end peamise šiia kogukondade kaitsja ja toetajana erinevates maailma moslemi piirkondades. Ja siin muutus nende mõju veelgi tugevamaks. Nad ei näidanud end ainult šiiade liidrina. Nad kujundasid ka kuvandi, et just nemad on rõhutute hääl lääne suurriikide ja mõnede Pärsia lahe Araabia riikide vastu. Selle tõttu laienes nende toetus ka teistesse riikidesse, kuigi neil ei ole maailma moslemite seas kõige suuremat elanikkonda. Kuid koos nende mõju laienemisega süvenesid pinged ka teistes riikides. Üks kõige tõsisemaid sündmusi leidis aset 31. juulil 1987 Mekas hadži palverännaku ajal. Kui tuhanded inimesed olid palverännakul, toimus kokkupõrge Iraani palverändurite ja Saudi Araabia julgeolekujõudude vahel. Raportite kohaselt korraldasid mõned Iraani meeleavaldajad hadži ajal loata protesti Ameerika ja Iisraeli vastu. Kuid olukord muutus kiiresti rahutusteks ja massipaanikaks. Selle tõttu halvenesid veelgi Saudi Araabia ja Iraani suhted. Varsti ründasid vihased Iraani meeleavaldajad vastuseks Saudi Araabia saatkonda Teheranis. See juhtum oli üks suurimaid pöördepunkte 2 riigi konfliktis tol ajal, sest tegelikult ei olnud nad lihtsalt poliitilised rivaalid. Saudi Araabia ja Iraan mõlemad tahavad, et neid nähtaks islamimaailma tõelise juhina. Saudi Araabia käes on 2 kõige pühamat mošeed islamis, Mekka ja Medina.
Seetõttu on kuningriigil paljude sunniitlike moslemite silmis kogu maailmas eriline usuline autoriteet. Seega, kui Iraan hakkas pärast 1979 aasta revolutsiooni näitama, nagu oleksid nemad kogu moslemi kogukonna tõeline hääl, oli see Riadi jaoks otsene oht. 2 riiki, 2 erinevat uskumust, kuid mõlemad tahavad, et neid tunnustataks islamimaailma peamise juhina. Ja asi pole ainult religioonis või ideoloogias. Kui Iraani-Iraagi sõda 1980-ndatel puhkes, valas Saudi Araabia miljardeid dollareid Saddam Husseini valitsuse toetuseks. Nende tõeline eesmärk tol ajal oli takistada Iraani revolutsioonilise ideoloogia levikut Araabia maailmas. Aga on veel üks põhjus, miks Saudi Araabia on Iraani suhtes väga ettevaatlik. Saudi Araabias endas on šiiade vähemus, kes moodustab umbes 10–15% elanikkonnast. Enamik neist elab idaosas, eriti sellistes kohtades nagu Katif. Ja idaosa pole lihtsalt tavaline piirkond. Seal asub suur osa Saudi Araabia naftavarudest. Seetõttu on Riyad juba ammu kahtlustanud, et Iraan püüab piirkonna šiia kogukondade üle mõjuvõimu saada. Mõnede Saudi ametnike sõnul kasutab Iraan seda väidetavalt pingete tekitamiseks ja kuningriigi sisemise stabiilsuse hõrestamiseks. Olukord halvenes veelgi 2016 aastal, kui Saudi Araabia lasi hukata silmapaistva šiia vaimuliku Nimr al-Nimri. Pärast seda juhtumit vihastasid paljud Iraani meeleavaldajad ja ründasid Saudi Araabia saatkonda Teheranis. Vastuseks katkestas Saudi Araabia täielikult oma diplomaatilised suhted Iraaniga ning mitmed nende liitlased järgnesid sellele. Möödus 7 aastat enne, kui 2 riigi vahel taas ametlikud suhted taastati. Aga Saudi Araabia jaoks ei ole siin kaalul ainult julgeolek, vaid ka majandus. Saudi Araabia tulevik sõltub visioonist 2030, mis on suur plaan muuta riik ülemaailmseks investeerimis- ja turismikeskuseks ning vähendada sõltuvust naftatööstusest. Kuid on üks suur probleem. See plaan ei saa teoks, kui kogu piirkond on segaduses. Seetõttu peab Riyad iga rünnakut Saudi Araabia energiarajatiste vastu otseseks ohuks oma majanduse tulevikule. Eriti just 2019. aastal toimunud rünnakute ajal ja uuesti 2026. aastal. Saudi Araabia juhtide jaoks tundub, et Iraan üritab takistada riigi arengut ja tõusu enne, kui see täielikult õnnestub. Aga kõige rohkem kardab Saudi Araabia ühte asja, Iraani tuumaprogrammi. Saudi Araabia ametnikud on korduvalt selgelt öelnud, et kui Iraan suudab tuumarelva toota, on nad sunnitud ka ise omaenda tuumaarsenali looma. Aastaks 2026 on Iraani uraani rikastamine jõudnud peaaegu relvakõlbliku tasemeni. Ja see on olnud üks suurimaid põhjuseid, miks Saudi Araabia on oma kaitsesüsteeme veelgi tugevdanud. Kuid samal ajal, kui pinged kasvavad, on üks riik püüdnud nende 2 suhteid parandada, Hiina. 2023 aastal juhtis Hiina Pekingi kokkulepet, mis taastas diplomaatilised suhted Saudi Araabia ja Iraani vahel pärast 7 aastast pausi. Ja 2025 aasta aprillis külastas Saudi Araabia kaitseminister Khalid bin Salman al-Saud isiklikult Teherani, et kohtuda Ali Khameneiga. Väliselt paistab, et mõlemad riigid on otsustanud kontrollitud suhete kasuks otsese sõja asemel. Kuid kõigi nende hirmude ja esialgsete kohtumiste taga näevad Khamenei ja Khalid bin Salman Saudi Araabiat kui monarhiat, mida on kaua toetanud Ameerika ning mis on nende arvates seotud erinevate äärmuslike rühmitustega piirkonnas. Iraan usub samuti, et Saudi Araabia koos lääneriikidega püüab neid ümber piirata ja kontrollida. Ja kuna mõlemad pooled on teineteise suhtes sügavalt kahtlustavad, on igasugustel kokkulepetel raske püsima jääda. Ja just see juhtuski. Pärast USA ja Iisraeli rünnakuid Iraani vastu 2026 aasta veebruaris vastas Iraan rakettide ja droonide tulistamisega mitme Saudi linna pihta. Iraani sõnul aitas Saudi Araabia väidetavalt lääne sõjalisi operatsioone piirkonnas. Vaid lühikese aja jooksul varises peaaegu täielikult kokku usaldus, mis oli uuesti üles ehitatud Pekingi kokkuleppe alusel. Aga kui on riik, mis on Iraanile tõesti sügava haava jätnud, siis on see Iraak. Nende kokkupõrge ei kestnud mitte ainult päevi või kuid. See kestis 8 jõhkrat aastat. Iraani-Iraagi sõda algas 1980 aastal ja nõudis üle 1 miljoni elu. Sõda hävitas mõlema riigi majanduse, sõjaväe ja tuleviku. Aga hoolimata kõigest sellest raskest, mis nad läbi elasid, toimus 2003 aastal suur muutus. Ja kuigi see võib kõlada irooniliselt, ei juhtunud see. Iraan tegutses otseselt.
kui Ameerika ründas Iraaki ja kukutas riigi endise võimustruktuuri, kadus suurim takistus, mis varem takistas Iraani mõju selle läänepiiril. Ja sealt alates hakkas Iraani mõju Iraagis järk-järgult süvenema. Pärast seda järgnes midagi, mida paljud Iraagi rahvuslased kirjeldavad kui vaikset invasiooni. Iraan ei tulnud väidetavalt kohale tankide ega tuhandete sõduritega. Selle asemel laiendas ta aeglaselt oma mõju poliitika, raha, relvarühmituste, äri ja religiooni kaudu. Aga Iraagi tegelik olukord on veelgi keerulisem, sest viha Iraani mõju vastu ei tule ainult ühest rühmast. Erinevatel kogukondadel Iraagis on oma põhjused, miks nad Teherani ei usalda. Umbes 60% Iraagi elanikkonnast on šiidid. Seetõttu on paljudel poliitilistel parteidel ja relvastatud rühmitustel, kellel on riigis suur mõju, väidetavad otsesed sidemed Teherani ja Iraani revolutsioonilise kaardiväega. Selle tõttu sai Iraanil tugev mõju mitte ainult Iraagi välispoliitika üle, vaid ka selle julgeolekuasutuste ja energeetikasektori üle. Üks selle mõjuvõimu suurimaid sümboleid on BMF ehk rahva mobilisatsioonijõud. See on peamiselt Shia miilitsatest koosnev rühm, mis loodi algselt ISISe ehk islamiriigi vastu võitlemiseks. Ja ausalt öeldes mängisid nad tõesti suurt rolli olukorra rahustamisel. Kuid pärast võitlust ISISe vastu ei kadunud nad kuhugi. Selle asemel said neist püsiv võimukeskus otse Iraagi riigi sees. Tõsi on see, et mõned neist rühmadest kuulavad väidetavalt rohkem Teherani kui Iraagi peaministrit ennast. See mure kasvas aina suuremaks, kuni jõudis punkti, kus see lisati isegi 2026 aasta ÜRO päevakorda. See oli tõesti tingimus, et Iraagi valitsus peab kontrollima omapoolseid relvarühmitusi vastutasuks Ameerika julgeolekuabi eest. Aga samal ajal, kui võimsad rühmitused omavahel võitlevad, jäävad tavalised Iraagi kodanikud, eriti Iraagi sunniitlik vähemus, nende vahele lõksu. Nende jaoks ei ole Iraani toetatud relvarühmituste laienemine strateegilistes piirkondades lihtsalt poliitiline küsimus. Nad tunnevad, et neid tõrjutakse järk-järgult mõnest piirkonnast välja sektantliku surve ja relvastatud mõju abil. Paljude sunniitide jaoks on Iraani sekkumine ellujäämise küsimus. Aga isegi Iraagis Shia elanikkonna seas ei ole Iraani suhtes ühtset seisukohta. Paljud Iraagi Shia moslemid, sealhulgas Muqtada al-Sadri toetajad, on samuti vastu süsteemile, mida Iraan soovib kehtestada. Nad ei soovi, et Iraak järgiks Teherani poliitilist mudelit. Nende süüdistused on isegi otsesed. Nende sõnul muudab Iraan Iraagi suureks turuks omaenda toodetele. Samal ajal kasutab Iraan riiki lahinguväljana omaenda sõdade jaoks. Kuid on üks asi, mida erinevad rühmad Iraagis ühtemoodi tunnevad. Ja see on see, kuidas Iraan kasutab väidetavalt olulisi ressursse survevahendina nende vastu. Aastaks 2026 on Iraan väidetavalt mitu korda piiranud veevoolu Iraagi territooriumile. Nad vähendasid ka gaasieksporti, mis on oluline Iraagi elektrivarustuse jaoks. Selle tulemusena tekkisid järjestikused elektrikatkestused, veepuudus ja ulatuslikud Iraani vastased protestid erinevates Iraagi linnades. Paljude iraaklaste jaoks ei ole see enam ainult poliitiline küsimus. See mõjutab otseselt nende igapäevaelu. Ja samal ajal, kui riikide nimekiri, kellel on Iraaniga pinged kasvab, on üks riik, kes on juba ammu püüdnud probleemidest eemale hoida. Katar. Katari suhted Iraaniga on hoopis teistsugused kui teistel Pärsia lahe riikidel. Kui Saudi Araabia ja Araabia Ühendemiraadid näitavad avalikult oma viha Teherani vastu, siis Katar on otsustanud jääda neutraalseks. Katar on püüdnud hoida suhtluskanalid avatuna ja asetada end piirkonna vahendaja rolli. Ja aastaid oli see strateegia tõesti tõhus. On ka praktiline põhjus, miks need kaks riiki ei saa lihtsalt vaenlasteks hakata. Katar ja Iraan jagavad maailma suurimat avamere gaasi välja. Katar nimetab seda Norddomiks, Iraan aga South Parsiks. Seetõttu ei ole koostöö energiasektoris nende jaoks lihtsalt valik. Nad vajavad üksteist. On raske pidada otsest sõda riigiga, kellega jagad oma kõige olulisemat rikkusallikat. Kuid 2017 aastal tuli neile tõsine katsumus. Saudi Araabia, Araabia Ühendemiraadid, Bahrein ja Egiptus kehtestasid Katari vastu täieliku blokaadi. Üks nende süüdistustest oli, et Doha on Iraanile liiga lähedal ja blokaadi tõttu lähenes Katar Teheranile veelgi. Iraan avas oma õhuruumi ja sadamad Katari lennukitele ja kaubalaevadele. Samuti tarnisid nad toidukaupu ajal, mil Kataril oli raskusi oma tarneahelaga.
selle tõttu oli Kataril veelgi tugevam põhjus hoida oma suhteid Iraaniga, isegi pärast seda, kui blokaad 2021 aastal lõppes. Pärast kriisi võttis Katar veelgi tugevamalt omaks oma rolli vahendajana. Katar toetas Iraani tuumalepet ja kutsus korduvalt üles dialoogile, mitte otsesele vastasseisule Lähis-Idas. Samal ajal kui enamik Pärsia lahe riike eemaldub Iraanist, on Katari diplomaatilised suhted Teheraniga jäänud avatuks. Katar usub, et Iraani usalduse võitmine annab talle piirkonnas erilise tähtsuse. Aga 2025 aastal purunes see uskumus ootamatult. Pärast Iisraeli rünnakut Iraani South Pars gaasiväljale ähvardas Teheran tugeva kättemaksuga ja sel korral ei teinud nad enam vahet vaenlase ja neutraalse riigi vahel. Kuigi Katar on pikka aega hoidunud Iraani vaenlaseks saamast, sattus ta ikkagi ohtu. 18. märtsil 2026 tabasid Iraani kaugmaaraketid Ras Laffan Industrial Cityt. See on maailma suurim LNG rajatis ja üks Katari majanduse tähtsamaid alustalasid. Seespool oli ulatuslik kahju ja väidetavalt mõjutas see umbes 17-20% ülemaailmsest LNG varustusest. Selle tõttu oli Qatar Energy sunnitud kuulutama välja force majeure'i. Katari jaoks ei olnud see lihtsalt tavaline sõjaline rünnak. See oli nagu otsene rünnak riigi ja selle majanduse enda aluse vastu. Ja siin muutus Katari tool Iraani suhtes täielikult. 2026 aasta 19. märtsil kuulutas Doha kõik Iraani sõjaväelased ja julgeolekuatašeed Iraani saatkonnas persona non grataks ja kästi neil riigist lahkuda 24 tunni jooksul. Sellele järgnes Katari riikliku julgeolekuteenistuse teade 10 inimese vahistamisest. Nii kodanikud kui ka elanikud, kes väidetavalt on seotud 2 IRGC-ga seotud rakuga, mis tegutsevad Katari territooriumil. See on esimene kord, kui Katar ise avalikult tunnistas, et nende riigis tegutsevad Iraani proksivõrgustikud. Katari peaminister ütles ka otse, et Iraan võtab oma Pärsia lahe naabreid väidetavalt süstemaatiliselt ja plaanipäraselt sihikule. Tema sõnul hävitasid need sündmused Katari niinimetatud diplomaatilise puutumatuse illusiooni. Aga kõigi Iraani piirkondlike pingete seas on selle suhted Araabia Ühendemiraatidega ühed kõige omapärasemad. Sest kuigi nad on poliitikas ja julgeolekus vastased, on Dubai juba ammu olnud Iraani ettevõtete jaoks oluline kaubanduskeskus. Aastakümneid on Iraani raha, kaubad ja laevandusvõrgustikud liikunud läbi Dubai. Kuid samal ajal, kui Dubai on ärile avatud, on Abu Dhabi puhul tegemist hoopis teise olukorraga. Abu Dhabi, millel on suur kontroll Araabia Ühendemiraatide julgeolekupoliitika üle, on juba pikka aega vaadanud Iraani kui otse strateegilist ohtu. Ja aastaid on see olnud nende suhetes suur vastuolu. Äripartnerid, kuid julgeoleku osas vaenlased. Ja kõige selle all on haav, mis pole siiani paranenud. 34. novembril 1971, 2 päeva enne Araabia Ühendemiraatide ametliku riigiks saamist, okupeerisid Iraani mereväeüksused Abu Musa, Suur Tunb ja Väike Tunb. Väidetavalt aeti Araabia elanikud välja, hävitati politseijaoskonnad ja koolid. Seejärel kuulutati need 3 saart Iraani osaks. Paljude aastakümnete jooksul on Araabia Ühendemiraadid korduvalt püüdnud viia Abu Musa, Suure Tanbi ja Väikese Tanbi küsimust rahvusvahelisse kohtusse, kuid iga kord keeldub Iraan. Teherani jaoks ei ole need saared vaidlusalune territoorium, sest need on juba ammu Iraani osa. Kuid Araabia Ühendemiraatide jaoks ei ole see lihtsalt vana probleem. See on haav, mis pole siiani paranenud. 2 riigi pinged ei piirdunud ainult saarte küsimusega. Araabia Ühendemiraadid toetavad Iraani vastu kehtestatud sanktsioone ja Araabia Ühendemiraadid liitusid ka Saudi Araabia juhitud koalitsiooniga Jeemenis Houtide vastu, keda on juba ammu seostatud Teheraniga. Riik kulutas ka miljardeid dollareid täiustatud õhutõrjesüsteemidele, et kaitsta end Iraani raketiohtude eest. Aastaks 2026 sai Araabia Ühendemiraatidest Iraani peamine sihtmärk Pärsia lahe piirkonnas. Järjestikku tabasid rünnakud Burj Al Arabi, Dubai rahvusvahelist finantskeskust, Jebel Ali sadamat, Ruwaisi rafineerimistehast ja Fujairah'i naftakeemiakompleksi. Need on majandusele olulised kohad ja riigi ülemaailmset mainet kui finants- ja kaubanduskeskust. IRGC süüdistas isegi Araabia Ühendemiraate väidetavas abistamises USA sõjalistes operatsioonides piirkonnas. Kuid selle asemel, et rakette kasutada vastulöögiks, valis Araabia Ühendemiraadid teise tee. 1. mail 2026 teatas Araabia Ühendemiraadid, et lahkub OPEC-ist.
Paljude analüütikute jaoks polnud see samm lihtsalt muudatus naftapoliitikas. Isang malaking dagok sa economic unity. Paljude jaoks on Araabia Ühendemiraatide lahkumine OPEC-ist märk sellest, et üks maailma võimsamaid majandusliite hakkab lagunema. Lühiajaliselt on selle mõju veel piiratud, sest sõda on juba piirkonna naftatootmisele suurt kahju tekitanud. 2026 aasta märtsis langes OPEC-i kogutoodang väidetavalt 27%, kuid pikaajaliselt võib see olla Iraani jaoks suur probleem. Kui pinged vaibuvad, saab Araabia Ühendemiraadid vabamalt naftatootmist suurendada ilma kvoodipiiranguteta. Kui ülemaailmsel turul tekib nafta ülepakkumine, võib see viia nafta hinna languseni. See olukord mõjutaks otseselt Iraani majandust, mis sõltub tugevalt naftatuludest. Kui Araabia Ühendemiraadid kasutavad majandust Iraani survestamiseks, siis Kuveit seisab silmitsi teistsuguse ohuga. 2003. aastal avastasid Kuveidi võimud IRGC spioonirakku, mis jälgis Ameerika sõjaväebaase riigis. Seejärel 2015 aastal puhkes suurem skandaal nimega Abdali juhtum, kus konfiskeeriti tonne relli ja lõhkeaineid, mis olid väidetavalt seotud IRGC ja Hezbollahga. 2026 aastaks pingestusid suhted taas, kui Kuveit arreteeris Hezbollahga seotud võrgustiku, keda kahtlustati mõrvade ja sabotaažioperatsioonide kavandamises. Pärast seda tabasid Iraani rünnakud Al-Ahmadi rafineerimistehast ja üht soolavee magestamise tehast, mille tagajärjel hukkus nii sõdureid kui ka tsiviilisikuid. Kuna Kuveit asub otse Lõuna-Iraagi kõrval, on see alati avatud IRGC toetatud relvarühmituste mõjule. Seetõttu, kuigi see järgib USA ja ÜRO sanktsioone, tasakaalustab see siiski hoolikalt oma suhteid Teheraniga, eriti kuna suur osa selle elanikkonnast on šiidid. Aga kui on riik, mis kardab Iraani veelgi rohkem, siis see on Bahrein. Mõned Iraani juhid on varem nimetanud seda isegi Iraani 14. provintsiks. Kuigi riiki juhib sunniitlik kuningapere, on enamik selle elanikkonnast šiidid. Seetõttu peab Bahrein Iraani mitte ainult piirkondlikuks rivaaliks, vaid ka otseseks ohuks riigi stabiilsusele. Pinged kasvasid veelgi pärast väidetavat riigipöörde katset 1981 aastal ja Araabia kevade proteste 2011 aastal, mida valitsus pidas Iraani toetatud operatsioonideks. Ja 2026 aastaks sai Bahreini hirm reaalsuseks. Üle 650 Iraani raketi ja drooni peeti kinni, kui sihtmärkideks olid USA 5. laevastiku peakorter ja teised olulised objektid. Vastuseks viis valitsus läbi ulatusliku haarangu Iraaniga seotuks peetavate isikute vastu. Sadu arreteeriti ja mõnelt võeti kodakondsus. Kuid lisaks poliitikale ja usule on veel üks põhjus, miks Pärsia lahe riigid Iraani kardavad. See on Iraani strateegiline eelis. Iraan kontrollib Hormuzi väina põhjakülge, mis on üks tähtsamaid nafta ja veeldatud maagaasi transporditeid maailmas. 2026 aastal kehtestas Iraan de facto blokaadi, mis peatas suure osa laevaliiklusest ja tõstis ülemaailmseid naftahindu. Lisaks sellele on Iraani rakettidel ja droonidel lihtne sihtida Pärsia lahe riikide soolavee magestamise tehaseid, mis on piirkonna peamine värske vee allikas. Mis puudutab sõjalist võimekust, siis Iraanil on hinnanguliselt üle 2500 ballistilise raketi. Mida kauem pinge kestab, seda kiiremini kuluvad ka Pärsia lahe riikide kallid õhutõrjesüsteemid, sest Iraani droonid on palju odavamad kui raketid, mida nende allatulistamiseks kasutatakse. Kuid lõpuks on Iraani tuumaprogramm siiski see, mida piirkond kõige rohkem kardab. Aastaks 2025 on nende uraani rikastamine jõudnud peaaegu relvakvaliteedini. See on põhjus, miks Iraani peetakse nüüd lävepakul olevaks tuumariigiks. Ja samal ajal, kui Ameerika ja Iisrael väldivad täiemahulist sissetungi, kasutab Teheran jätkuvalt proksirühmitusi nagu Hezbollah, BMF-i miilitsad ja Houtid, et laiendada oma mõju Lähis-Idas. Jordaania Abdullah Tae nimetas seda šiitlikuks poolkuuks, Iraani mõjuvõimu laienevaks võrgustikuks kogu piirkonnas.